temenin aku ya, sahabat ya guys. Nge-like. Aku mau pakai ini, enggak deh. Aku pakai baju yang bacon aja, sama eyeshadow-nya yang ini. Aduh, nge-lag lagi. Barusan mau nunjukin, nah yang ini. Bentar ya guys, aku bikin dulu biar bagus. Nah, ini baru bagus. Oh ya, sekarang kalian bisa rating 1 sampai 10. Dadah.